Kardom. Kadokave nelitum a-channel nangkelangdunver kadokave arat aphanta kardom pajir. Nelimen Bijoy Tokbi. Nelimen ke Milibon Tokbipi. Pini nelitum karju kethak ajai me kepado nangkok athe abangke kedamtang apor ahut nelitum a-video along nangkelangdunver pen kachini kangtung atum nelitum aphan nangkarju pon do, labangso aphuthaksi nelitum nanglitum aphan klardak pen nangpachini ponpo. Labangso karju kapaporhi ponji aphan alangli pensi question abang paporhi pon. Kechengsi Rubina Engtipi YouTube channel pen nangkarjudun alam ke lapu henlo. Kardom, neli karju mate kachini kangtung abangke la-ik henlo. Kechengsi YouTube channel kangpu ko-an akesung mate a-process kopusonlo than-ikji ma, lapen keparengverji aphan ko-an akesung than pachini-iktha. Labangke kechengsi question lo, question abang phli an do bonjo lapen ding hoihoi. Isi isi kan nelitum thakdun nang. Lalo, YouTube channel kangpu ko-an akesung mate a-process kosonlo. Choro lo alangliphan, lapuson nelitum a-channel along karjudun apot nelitum ahin pen alangliphan ningje sambolo. Lalo YouTube channel kangpu a-process ko-an kesung pu abang ke. Kesung kesungse. La anuttin ta non malom ke kethek atumsi ke-ong. La YouTube channel kangpu abang ke. Kangpu abang la process abang ke lason henlo. Nangli jongsi Gmail account dolo pulote, la Gmail account khulidet pen dola YouTube along theklongji, nangli men hadak, kosonlo puji hadak nangli Gmail along kosonsi nangli men kechibi ma hadak ta letter theklong hadak, R pusita kechengsi nangli men amek hadak theklongji. Laso ateng pen hadak click lo pulote, nelitum dak process angton pen theklong lapu. Hadak pen setting kori do nangpo, details hadak dolaplo. Hala dak fill up laplo pulote nanglitum YouTube channel abang ke kechoklo. Lalo process abang ke. Hala ke abang ke kechengsi abang lo ke dei. Nala isi abang koson miyong ke. Lapen adunthu abang ke YouTube pen ta tangka long pu kaprek kaprek alam ar. Nala isi abang bilang ni. Koson than-ikji ma. Oh, dolang dei. Chini-iktha. Lapen. Than-ikji ma, lapen keparengverji aphan ko-an akesung than pachini-iktha. Keparengverji aphan, YouTube channel keparengverji aphan. Oh, labang ta mesen lo, choro lo. Alangliphan lapuson mesen aram thenang karjudun apot. YouTube channel keparengverji. Ahok lo labang ta parengverji pulote ilitum abang ke koson klem nangji abang ke. Video sitame content mesen mesen nangpo lapen video abang kaiketa upload ver nangpo. Upload verlo pulote nangli channel abang ke kaiketa reng-ikverpo. Lalo, lapen content mesen nangpo. Adai male un verve seta, 7 days pen isi bak video mesen ason upload nangpo. Lapen that next 7 days ason ba 14 days aphi pusitame lason video upload ron lo pulote, nangli YouTube channel abang ke kaiketa rengver. Lalo. Lapuson klemverlo pulote nangli YouTube channel tame kaiketa rengponverpo. Lalo, kechengsi alangli nangkarju nang lan. Adunthu question abang nangkuri pon. Pen adunthu question abang ke YouTube pen ta tangka long pu kaprek kaprek alam arjan along thek-iklong lasi kopipi lapen kopusonlo. Kachepelongji abidi lapen kopilo kacherepon kenangji ke than pajirmi-iktha. Kopuson ik ha? YouTube pen ta tangka long pu kaprek kaprek alam arjan along thek-iklong. Lasi kopipi lapen kopusonlo. Kachepelongponji abidi lapen kopipilo kacherepon kenangji. Kethan pajirmi. Oh, labang ta mesen lo. Nelitum aphan nangkarjupon apot. Lalo YouTube channel khuli-etlo pulote nangli tangka kelong labang dei. Khuli tang-et pen nangli video upload ron lote nangli hala channel sitame nangke-endun ba nang subscribers dun nangji. Subscribers tame inut banghini lapusonsi dambom, ongbom, nang subscribe dunbom, o dambom, dambompo, 1000 subscribers, 1K subscribers an le nangji. 1K subscribers ledet pen hala kelang watch time pu dei, kelang apor. Hala sitame suri phli ana watch time dun nangji. 4K, 4000 an dolo pulote, nangli ladet pen kaprek ako process dengdun thumilo, lake Google AdSense pu lason doji. Google AdSense aphan apply unpo. Nangli 1K subscribers lapen 4000 watch time plenglo pulote. Lalo. Ladet pen lote nangli Google AdSense aphan apply unpo. Apply det pen lote, Google AdSense pin pu lason nanglipo lapen det laso pin nanglitum la nangli account la channel along fill up nangpo. Fill up detlo pulote, lasonsi monetization aphan sitame unpo. Labang arni bang, ane tene YouTube channel aphansi prekjam tahai. Mane aphan ke 14 days, tang 18 days lasonsi ane pen, lasonsi son apor en ke en chat. Lalo la, pini bang do. La, aya process tang-etlo pulote, nangli account along, son, laso YouTube channel along sitame monetization aphan revenue lason doji, la revenue mate tangka bang lasonsi bang, mate $1, $2 lason dambom. Lalo tangka kelongpon ko bang. Lapen kethom a-question abang ke lapu henlo. Nanglitum aphan komatsi YouTube channel kangpu a-process nangkethan iklo? Oh, labang ta mix lo. Laso channel bang, question bang komat nangkarju ne? Alangli Rubina Engtipi YouTube channel pensi nangkarjupon. Oh, choro iklo Rubina Engtipi channel pen sitame. Nelitum aphan lason karjupon. Lalo, kason yang teho, chuting chuting lo. Nanglitum aphan, oh, komatsi YouTube channel kangpu process nangkethan iklo? YouTube channel kangpu process nangkethan. YouTube channel kangpu process abang ke majok ta kalilo, nelitum along amatsi, laso YouTube channel along amatsi dolo, alangli editor lo nelitum channel along. Alangli penang chepaduk lo nelitum channel aphan. Alangli men ke Dhorom Teron. Alanglisi labangso YouTube channel ke kangpu iklo. Nelitum kadokave chingvai chingsai pen det. Alangli hana nangkethanpon bang. Alangli Rubina Engtipi nangkarjupon a-question ta jut ik-elang. Nanglitum alam arjan neli kaiketa lang, bonta location abang kaiketa elong longni adim lar pachat pachat anchotsi theklonglong. Kopi apot iklo lapen nanglitum location mesen mesen adim kedamji aphan a-planning do ik ma? Choro iklo alangli. Nelitum a-channel kelangpon verpon alangphan ning chingsam pulo. Lalo nelitum location lar pachat pachat pu labang ke duk ke dula he nelitum ta kalanglo. Ison don abang ke nelitum materials amokha abang mane full materials kali lang lamang ke si. Nelitum la materials amokha la kadokave choklimlo pulote nelitum along kaprek mesen scenery along sitame kedamji aphan planning do ke do he. Labang ke. Sitame non amat ke nelitum lahai costume pen chenglo, lahai video, lahai materials, video keselam materials lahai choklim kalidet lang amatsi. Non amat ke nelitum la local rong ajo alamsi video abang ke enpon ikdet tilo. La. Non abang ke RT Vlogs ahin pensi nangkarjudun ik sir. Oh, rik than. Kardom, neli nangkarjudunji alam ke lapu henlo, Atur Creative YouTube channel along kacherap bang ko-anlo lapen amen pachiniji ma? Chorolo, alangli RT Vlogs aphan sitame nelitum channel ahin pen labangso karju kethak ajan me along nangli nangkarjupon, mesen mesen nangkarjupon, padopon po. Lalo nelitum along Atur Creative YouTube channel along do he, aphai kedo. Bang 14, bang 15 kedo. Nelitum kadokave la whole team, as a Atur Creative team along kadokave kedo atum an, bang 14, bang 15 kedo. La kadokave pen lason cherap chetusi, nelitum sitame apor chipi pensi la video sitame selam pon ibom titi. Lalo. Kadokave abangke bang 14, lason bang 15 do nelitum along, laso a-YouTube channel, Atur Creative YouTube channel along. Lalo. Adunthu abang kum. Lapen adunthu nangkarjudun ke Biren Enghi YouTube channel pen. Oh. A-question abang lapu henlo, pachobai thekthedet tu video selam thutha langdordedetlo pusi karjudun ik. Labang ta di, pachobai thekthedet laso BG laso video kaselam, selam ke selamji, seta me laso abang apor nangchet nelitum la. Labangso video kaselam si next la. Selam, kaselam suji aphan. Non mat ke la artist atum tame la apor kadure lason pinang masi nelitum paklang pon thekthelang masi. Ano apor enchet bo. Nangli abang asapso chonghong ikchet nangkok bo bon labangso second part kelang longji aphan abang ke. Lalo. Adunthu abang ma ik. Chesong Rongphar. Chesong Rongphar. Lai. Chesong Rongphar Dev. Chesong Rongphar Dev CR7. Oh, alangli abang bidong nangkarjudun. Alangli nangkarjudun. Chesong Rongphar Dev CR7. Alangli nangkarjudun a-question ke lapu henlo. Kardom, neli chini kangtung abang ke, where do you all belongs from? Oh. Kechengsi a-question abang. Oh, where do you all belongs from? Choro lo Chesong Rongphar Dev CR7. Alangliphan sitame nelitum channel along labangso karjudun apot alangliphan sitame choro lo. Lalo, nelitum abang ke heloving ke kali he, ladak Karbi Anglong amonit amat lo la. Nelitum chini tahai po. La nelitum kedo adim ahai abang ke la Disobai pu nanglitum arjulong long tahai po la. Buklia pen chete bok het ason lo. La Disobai pensi nelitum paklang ponlo la Atur Creative YouTube channel abang ke. Lalo, kechengsi alangli nangkarjudun. Adunthu abang. Lapen adunthu nangkarjudun question abang ke, when do you think of making a YouTube channel? When do you think of making a YouTube channel? Labang ke ajak eding eding oilang, nelitum laso YouTube channel aphan selam nang pu laso kamatha abang. Lake koson lo puji aningkan do-o ke kalilang. Ningkan la lockdown pakhulipo malom malam lo la. Labangso nelitum Atur Creative YouTube channel kangpu pon kamatha pon kedo ke. Alang ingpu pon nelitum ta so channel abang ke kamatha pon mega abang ke. Namai lo pulote nelitum ke so channel kangpu ke 24 September abangsi full fledged abang ke ingpu le. Tame la kamatha abang ke laso aphrangsi matha pon. Lalo. Years abang ke ningkan laso channel ke ningkan isi si dolang bon hon neli matha, neli chinidam ateng ke tu het lang nelitum la Atur Creative YouTube channel ningkan isi kechok abang. Laso ningkan isi chok le chuning 2021, 2021 lo. Channel kangpu abang ke. Tame kamatha mek abang ke laso aphrang he. So ningkan isi hini aphrang pulote 2021 pulote 2020, 19 laso alom si nelitum abang kamatha ke do ke dolo. So channel puna kadokave chingvai pensi kamatha abang ke lalo. Channel full fledged kangpu abang ke video upload lahai abang ke la 24 September 2021 he. Tame la kamatha mek abang ke laso aphrang ningkan hini aphrang matha matha. Lalo. Pen kethom a-question abang ke lahenlo. And last, how do you get so funny dialogue and script? Hope you select my question. Thank you. Oh, choro lo. Nangli nangkarju la. So, aputhak funny dialogue abang hedi. Funny dialogue abang ta kalang kalang lo. Nelitum ta kakalek la do, nelitum along team along hedi, nelitum team along do, dak members atum along pen kesoman la ingnek meme meme la rong malom malom kachethan lahai hui along arjudunpo hedi. Lahai pen collect dunsi notebook enpo, note koridun hedi ti la kesoman ingnek memeji laho paklang te, lang abang do tahai ji mene po. Mane ingnek meme dialogue ningje te la en undet tok undet po, lasonsi isi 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 lasonsi en unbom en unbom lasi isi script kaselam ile nelitum ta la funny ingnek memeji bon laho po he, lasi en undet titilo. La local alom a-dialogue lahai abang ke. La note koridun et po, la la. Nelitum along kadokave la team members atum pen lason pangrum si hedi. Isi script selam det mane lason pidun nang lason. So, dialogue meme ko lason et pon det chilo. La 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 funny dialogue la script abang ke. Lapen Chesong Rongphar karjudun aputhak question abang ke tang-ik-etlo. Non abang ke Anthony Rongphar YouTube channel pen a-question abang si pangcheng. Karju pangcheng pangthik. Oh. Nanglitum a-video langmepiklo. Akehai neli nanglitum a-videos kelangme alam theke lapu henlo. Non nangli pen neli tovar chetonglok kachingki ason lapen hem arlo hem isi kachingki ason. Oh. Choro lo, nangli, ni Anthony, ason ni amen ke Anthony Rongphar. Anthony Rongphar nangliphan seme ning chingsam pulo, nanglitum a-channel along nangkelang den pen comments karjudun apo. La kalang lo, nelitum abang ke mane video kaselam sitame lasonsi selam jo mane, nelitum abang ke mane artist atum ta mane pressure kepipe mane open minded laso abang si nelitum matha mane. Ning arlo pima matha laso ateng script pipo laso pen chokji laso ni pak pipo lasonsi pipo mane open yat nelitum open le dialogue mong kata selam na si chingvai vai. Lasonsi nelitum abang langpo, hem non son normal kachingki ason nang lason le he, ketheklong abang ke, lason nelitum matha nang kata kachingvai pen script abang ke mane koson lapuji, joike pen le selam nang si than pon pon he. Lasi la abang ke hem isi rong chetonglo ason chingki ason nang nang lo lasi. So, aputhak abang ke. Augustine Teron YouTube channel pen nangkarjudun alam abang ke. Langmesenlo, sita actor pen actress kelar tha chelonledetlo. Oh, komai kala abang ke. Augustine Teron YouTube channel pen si nangkarju. Augustine Teron YouTube channel, choro lo nangliphan sang, Augustine Teron. Nelitum aphan lason suggestion, advice lason nangpidun apot nelitum kurvangthu kajirlo. Lalo nelitum actor actress abang la nangji pusi pudi. Lason menjang te actor actress, actor actress kelar tha chelonledetlo. Chelonledetlo. Komat basi chelonpo mati nelitum channel along nangli, nelitum video along comments hala section along nangpidun nelitum along, komat abang si kachelonle, komat abang si chelon ma nangli le ingvai chedan na, la le. Non mati nelitum la actor actress abang ke lalo. Nelitum non ma ke kaprek kaprek lason chethang klong klong teman seme kehangji pu aphansi mathai matha le sitame lahai along pen nelitum kedam het kedamtang comments seme than pon-etlo. Lahai well equipped materials, good quality materials hai kave ajoine pensi nelitum lason ne kaprek atum aphan tame hang ponpedet ason lang non mat ke. Na, si actor actress larledet, lar pon thak udong kar lake lale he. Lalo. La next question mang. Next question nangkarjudun abangphu men ke David Ingti. Oh. Kengsang aso atum pen ke theklong Arleng atum aphan kechorek theklongle. Kengsang aso atum pen ke theklong Arleng atum aphan ke kechorek theklongle. Kengsang atum aphan ke theklong. Arleng atum aphan ke, Arleng atum aphan kechorek theklongle. Oh, la nangtum mam yang. David Ingti. David Ingti nangliphan sitame choro-iklo, nelitum aphan karju kethak aja nelong. Nangli karjudun apot. Lalo, nelitum abangke la, labangso akarju abangke lake pini along bang jibon la, hala, kosonlo. So film ma, so video ma, chitni program lo. Kachorek pen kali, bolaso a video along pen jibon, neli matha dam tengte. Lalo nelitum abangke la theklongle, bang arok koson ha. Kengsang aso atum aphan ke theklong. Arleng atum Arleng atum aphan ke kechorek theklong. Oh, kalang. Labangso video kaselam abangke lason ho je nelitum abangke mane kaprek akhei ba bang akhei aphan ke kelangrem lason ne kaselam ke kali he. Mane monit akai along lason ta do tahai. Do tahai. Pu aphan si nelitum abang mane just imagination, ining kamatha ining kiri pen kaselam. Mane exact do, lason ta do, pu aphan le kudam abangke kaselam ke kali. La nelitum laso a video kaselam abangke. Chorek theklong ni, theklong ni, ni labangke nelitum ke chinine he labangke. Nelitum mane chinilor pen ne labangso sela video kaselam kali. Ahok akai along, akai along nelitum lason do pule kipudam ke kali he. Mane lason ta do tahai jibon lo ho. Pen memeji ason nang na. Masi nelitum abang kadokave chingvai amat. Toh, lata cholo, kachorek pen kali. Chiplang ni, chiplang na. Oh, lason amat selam delo. Labang ta. Lapen ke Songkor Timung nangkarju question abangke. 10K paledun serak noi korli. Oh. Cholo lo, amei kan labangke? Songkor Timung. Songkor Timung. Cholo lo, kehai Songkor Timung, nangli. Lapuson nelitum aphan ning nangpathedun, ning nangparongdun, comments nangpipon. Apot nangliphan ta ning chingsampiklo. Lasi nangli, lason nelitum channel nanglangdun-ik bomnon, lason aho-or nangpidun bomnon. Nelitum labangke, ana, 10K. Paledun serak. 10K subscriber paledun serak. Lalo, nelitum ta subscriber abangke pale bubuk te pusi ni. Ni mathai matha le. Matha lele rek lo yo abangke. Mane support abang do asonte pusi kai kita mathalo. La nelitum chingvai vai la. Kadokave YouTube channel along sami chingvai. Nelitum channel along ta ana subscriber li ilang di bali chotong lele rek ni. Than vek vek he, nelitum ta, lasi, nelitum ta, anke bor-i ke bor-ilo. La, ansi subscribers, ba la, video sami, ansi palang pon me thuji aphan he nelitum. Bor-i ke bor-i pon bomlo. Lasi, 10K subscriber, le ke le dapo. Lasi, nelitum labangso video sami nangli po, atum aphan sami chethan chethan. Lapu, nelitum aphan support dun. Alo. Dihin pen bang, pening rimang elan he. Lasi 10K subscriber lelo pulote. Lake nanglitum lo, nanglitum si nelitum aphan nangchinghon dun. Sama. Next abangke, a question abangke do-o-elo, la next nangkarjudun abangke. Sarkiri Rongpi. Sarmar angse lo ma nanglitum? Oh. Along nangpachini. Oh, sarmar saide lo ma pa. Oh, sarmar angse lo ma nanglitum QA lo. Q&A. Oh, angse di. Sarmar saide ko bang kali bo. Sarmar angse lo ma nanglitum sarmar angse. Q&A along nangpachini. Oh, sarmar angse, angse kali saide ko ke abang bon ko he. Lasi sarmar saide angse lo ma. Oh. Sarmar angse lo, sarmar det de nelitum sarmar ta do lapen risomar ta do he. La nelitum channel along. La kadokave team members along risomar korjang angse pu ta kali, risomar det pu ta kali, Sarpimardet pu ta kali, okarjangdet pu ta kali, dak nelitum kadokave rong isi, la chelangsi, labangso channel along bang aphanta kapangneng nang, ba kapalang nang. Laso just entertainment selam nang pu laso aphansi nelitum kadokave dak sarmar, sarpimar, risamar, okarjang kadolo dak akam dak dolaplo. Lalo. Labangke last question iklo. Rina Tokbipi nangkarjudun a-question abangke lapenlo. Nanglitum alamarjan along chethangplup actor actress atum aphan hangpontha. Oh, labang ni choro lo kaman. Rina Tokbipi. Rina Tokbipi alangliphan sitame choro lo, ning chingsam lo, lason karju kethak aja mi alanglitum aphan. Tumesen, lason comments ning ning por, a-comments nangpidun apot. Lalo nelitum chingvai kechingvai le. Na, chethangklong klong actress, actor atum aphan hang nang. Chingvai kechingvai. Laso athak abang ta. Lasi theklongji nanglitum, nelitum a-channel along nanglitum lason sang support dunvernon, nangchinghon dunvernon, kevangjilang apor sitame. Lalote nelitum, nanglitum nangkachopha ateng ba nanglitum nangkarjudun ateng, nelitum isi isi pen kepaplengpiji aphan nelitum bor-iponbomlo. Lalo chethangklong actress, actor nang sitame kephaji aphan ke ining kedo-et le kadokave ta sitame. Mo pen ason athak la, lahai materials mukha lapen nelitum along la do he, chethan nanglo pulote financial sitame problems lahai dolo, lahai sitame, lahai ajoine pensi mane chohangpon thekthedet asonlo jo. Lasi vangjilang apor ahut nanglitum nangchinghon dunvernon, nang support dunnon, nelitum nangbor-ipipo, isi isi pen la kepaplengponji aphan lalo. Lalo kadokave la comments, la karju kethak, la kachini kangtung, nelitum a-channel aphan kachini kangtung atum aphan sitame, kadokave aphan sitame nelitum Atur Creative YouTube channel ahin pen kadokave aphan ta, lason nelitum aphan nangkarju kachini kangtung, nangchinghon dun, nang support dun, ning nangparong dun ver atum aphan an sitame nelitum Atur Creative YouTube channel ahin pen ning aklong pen nelitum aphan choropik anlo lapen nanglitum a-support ajoinesi nelitum channel sitame rengponbom, lasi nelitum nangchinghon dunverlo te nelitum aphan palangpon thumeji aphan video sitame paklangpon thuverpo lalo. Lasi pini so karju kethak aja mek abangke lapu-ansi kangton asonlo, lasi mo next labangso a-channel aphan ba nelitum a-video along suggestion sitame nanglitum nangpidun tame chok, nelitum advice lahai sitame pidun ta chok, nelitum ning oi-e. La, lason ning nangparong dunvernon, lapen video along konatsi kechokche, konatsi kepakeng nangji dolang ma, konatsi kaningje kechokchedet ma lahai nelitum aphan nangthandun duk pulote nelitum sitame chepakengpon thekpo lalo. Anke ajahak atum abang do comments son he. Comments nangpidunde, nangpidundepo lason itum tame chepakrek ponji ba kechokche adim chepakrek pon thekthedet putilo lasi. Nanglitum nang comments along nangthandunlo pulote, oh, ladak chokche chetlang do, ladak nang kaningje labang chokchedet, sitame nelitum chepakeng pon thekji aphan nanglitum lason comments along pidunverlo te nelitum chepakeng pon thekpo lalo. Lalo, nelitum pini abangke kechengsi lason subscribers atum pen karju kethak aputhak abangke kechengsi asonlo, kechengsi lo, lasi kechengsi lo apotsi lason angthun abangke padopon thubomji pusi nelitum abangke chesik ke chesik pon hai. Lasi nanglitum non nangkarjudunde lang atum sitame mo next along nangarjudunnon, comment section along hala. tok pen. Arleng alam pen chok, English alam pen ta chok, nelitum along comment sa video nangnon. Video langmesen pusitame ba location dak ke langno dak pusitame thang alam ve ning oi lapen costume tame chelar pon tha ba lam kaningje chok chelang. Lapen actor actress atum lason kalilang, dress mukha, lam kaningje, kedam, camera ke-en chok chelang pusitame nelitum aphan comment section along pidun non. Nelitum un-an ke nelitum ta bor-i pon bom pu kachepachok pon thik-thek. Lasi la next a-season la next labangso karju kethak ajai mek along nelitum la comment section along nangpidun vek nang pusi neli ahin pen nelitum atur kitim ahin pen nangtum kadokave aphan ta choningrilo. Lasi laso angthun abang padopon bom pu pusi nelitum chesik pon lahai. Mo next episode along abang le chetong thu nang. La comments abang nangpidun non. Nelitum chining thung ba chok chelang choklo pusi. Lalo. Si pini karju kethak ajai mek abang ke lapu-an ne iton nang. Lalo.